Khrih ah duhdawtmi Pathian thu ngainatu pawl, nan zaten cibai. Tuihsun kum 2025 April ni 1 siar ding Baibal bung cang pawl, Ezekiel bung 4 cang 1 in cang 9, Sam 46, cang 2, cang 3, cang 5, cang 6, cang 8, cang 9, Gospel Johan bung 5, cang 1 in cang 16 sungin John bung 5, cang 5 le cang 6nak kan run siar ding. I kan thuthang a thawk lai a cem tiang nan caan pe i in rak ngaisak dingah kan run lo sawm hmaisa. Baibal bung cang kan run siar ding. John bung 5, cang 5 in cang 6. Cutawk i a ih ringring kha Jesuh in a hmu i, kum reipi a na zo ti tla a thei. Curuangah Jesuh in, "Dam na duh maw?" tiah a sut. Kum 38 pa a si i, himi hi dam a duh zet nain amah le amah dam awter thei lo, zaangfah i amah himi a thuanthu kan zoh si len vancungmi hin tili a rung cangter ṭheu i, cumi i a rak dawp manman kha an dam ti kha si i, a rak dawp thei dah lo i, cutin tili kiangah caan rei nawn a rak hngaktu pa, kum 38 dam lo pa kha si i, mi Jesuh in a hmuh tikah, i, "Dam na duh maw?" ti hi a suhnak a si. I, hi thusuhnak hi ziangtin na sawn ve ding, ka sawn ve ding timi hi vun zoh a sehla. Curuangah tuihsun kan thupi dingah, "Dam na duh maw?" ti si ke. I, "Dam na duh maw?" timi ah hin Bawi Jesuh i a suh duhnak hi khatlam zawng kan vun zoh tikah, Jesuh amah hi Pathian Fapa a sinak le ziangkim thil ti thei, mi damter thei a sinak thu pawl kha kan hmu thei. Ziangahtile mi damter theitu ka si ti Jesuh in a langternak khal a si tikah, mi damter theinak nei lotu cun, "Dam na duh maw?" tiah zohman kan va ti ngam lo ding. Curuangah Jesuh amah hin mi damter theinak a neih ruangah, hiti vekin mi na parah, "Dam na duh maw?" a tinak kha si, a suh ngamnak kha si. I, Jesuh hin i hiti vekin midang khal hi tulai ṭong kan ti ding maw si, interview, a thusuhnak hi a tuahmi midang khal an um hnuaihni i, cuang pawl cu tawi zawng in kan run rel ke. I, Marku bung 9 cang 21nak lamah khan ramhuai polhmi nauhak i pa kha, ramhuai in a fapate kha khati vek i polh ringring tikah, Bawi Jesuh thawi an ton awk tikah, hiti i a sinak hi a rei zo maw tiah Jesuh khan nauhak pa te a pa i hnenah a suhnak thu kan hmu. Cun Marku bung 10 cang 51nak khalah Bartima, mitcaw khami pa thaw khalin an tong aw i, Bawi Jesuh in ziangtin a sut ti len, "Na hrangah ziang lo tuahsak ding ha na duh?" ti khan a suhnak thu kha kan hmu. Cun John bung 21 cang 15 in cang 19 lam kan zoh khal si len, khami nunau kum 12 sung thiput nui hnenah, khami kha, "Zoha ka puan i thamtu?" ti khan a suhnak kha kan hmu. Cun Simon Piter tla kha, "Midang pawl i in duh hnakin nangin i duh sawn maw?" tiah vei thum tiang a suhnak pawl kha kan hmu. Cun Marka bung 7 cang 25nak lam khalah Foinisia nunau khami nu thaw khan rei nawn Bawi Jesuh kha an biak awknak thu kan hmu i, khami nu khan a fanu i hrang i damnak a dil tikah, Bawi Jesuh khan fate rawl laksak i uico pek a mawi lo si ti tiang khan a rak ti i, sinain hi Foinisia nunau nu hin a zumnak kha ngol men lo le, cutivek a si ahcun ti men loin, Bawipa, hi cabuai par i a tlami rawl ṭilfuan pawl hi uico pawl in ser theinak khuan an nei thotho a si ti khan a rak tinak thu pawl kha kan hmu. Cuti vekin an biak awknak, ziangtin i sawn ding, ziangti tuah a duh timi kha kanmai ṭong le kan thinlung ih kan duhnak khami kha Jesuh hnen ih kan phuansuah ding le kan sim dan ih zir khan Jesuh hin in damter duh tinak kha a rak si. Curuangah kan sim duhmi cu Jesuh hin thil umdan a thei cia thluh ko. Pathian sinak ah ziang vekin thil a ra cang, ziangtin an na thok ih ziangti vekin dam an duh, ziangti vekin tuamhlawm an duh, cuti ka tuahsak a si len an dam thei ti pawl khal a thei cia thluh ko nain, hiti vekin damlo pawl tete hrangah hin thusuhnak tete le ziangvek ziangvekin ziangti ka biak a si le ziangtin in sawn ding, ziangti tin ti kha kanmah minung lam ih kan duh taktak le kan thinlung ih dam kan sernak le Bawipa Jesuh hin in damter thei taktak a si ti ih rinsannak tumpi kan neih ding hi in duhsakmi tla a rak si. Curuangah kanmah minung lam ih kan sinak, kan lungput, kan ruahdan le kan ṭongkam pawl hi kanmah hrimhrim hin Jesuh hmai ih kan phuan lang awk a ṭul tinak khal si. Culo ih khati thusuhnak le a ṭongkam kan von zoh a si ahcun, zoha dam duh lo um ding. Na duh le damter aw, na duh lo le damter hlah, ti khati vek ih ruah pang tla olte. Cuti si lo ih, hi Bawi Jesuh ih duhsanmi sawn cu, hi minapa ih dinhmun kan von zoh khal si le, hi 38 pa tuihsun kan siarmi, himi thuanthu kan von zoh khal si len, Bawi Jesuh in a si dan pawl le a natnak pawl cu thei cia thluh ko nain, dam na duh maw a ti tikah, hi minapa hin Jesuh kha, himi tidai a cang ṭheu nain, tidai a cang lai ah ka dawp ngah lo ih, zohman hnimtu tla ka nei lo ih, curuangah midang in in rak khelh cingcing a si. Curuangah hiti ka tan ringringnak hi si ti ih, ṭhate ih a sinak kha, ṭhate ih amah rori ih a hon sim tikah, thil umdan ih a sim fiang hnu lawngah khan damnak a ngah a si. Cubangin nang le kei khal kan damlonak tete hi in damter theitu Jesuh hmaiah a sim thul kan thiam a ṭul. Cun kanmah puitling cia kan si ahcun, hmun dang kan zoh si len, amah hi puitling a si zo, amah sut uh ti kha a si. Curuangah puitling kan si hnu cun, kanmai sinak le kan dam duhnak si maw, kan ṭul kan sammi kha kanmah sut ih, kanmah ih kan simfiang kha a rak ṭul ti khal kan hmu thei. Cun pakhat ah tuihsun ih himi kan thubawmtu ih kan von lakmi pawl hi kan von zoh si len, hi Foinisia nunau nu khal hi a fate hrangah a si a dilsak. Cun hi ramhuai ih polhmi, himi ih a pa khal hin hi ramhuai polhmi a fapa hrangah a dilsak ti kha kan rak hmu lala ih, curuangah kan fale ih damlonak siseh, nu le pa in Jesuh hnenah simsak theinak le dam dilsak theinak khal kan nei ti khal hi kan fiang. Cun amah upa kan si ahcun, mi puitling kan si zo ahcun kanmah kan sinak tete kha kan sim thiam ih kan ṭul kan samnak, kan damlonak, cutin khatin a si, a rei zo maw in ti khalah, cutin khatin a si, a rei zo a si ti kha a rei le rei lo khal cu Pathian in a thei cia thluh ko nain, kanmah ih kan si dan te hun sim fiang ding le kan dam duhnak te kha, cutivek a si nain, ka rak dam thei lo si. Curuangah nangmai na um sungah nangmah in in damter thei si ti ih Bawi Jesuh kha kan sim thiam le tui Foinisia nu ih a ti vekin kan fate hrang khalah sehla, ka ti vekin Jesuh in a rak ti tikah, cu si ahcun tiah a kir men lo ih, cabuai par ih tlami rawl ṭilfuan kha uico pawl in an sar thei thotho. Curuangah Ti duhsanmi cu na thluasuahnak himi kannih hrangah a si lo khalen, ziang khalen na zaangfahnak hi a hleifuante tal cu um thotho ding. In zaangfah thotho aw, a ṭenṭo in hramhram in ti ih a dil tikah damnak cahnak a rak ngahnak thu kha kan hmu si. Curuangah tuihsun ih kan thupi vekin kannih hi Jesuh in dam na duh maw? In ti bang hai sehla ziangti hna ih kan son ding ti tete hi kan rawk sal dingah tuihsun ni ah hin kan duhmi si. Kan thunetnak ah dam na duh maw? Pathian in a thu a thar in kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.